Syuting. Banyak juga nih. Pas banget ada galahnya. Petik. Ada orangnya ora ya? Petik. Aduh, susah. Wah, hari ini pokoknya senang banget nih dapat belanjaan pakaian bagus-bagus. Kemarin gua habis dikerjain orang toko laundry, gua kira baju murah. Ternyata selain di situ juga banyak toko-toko murah nih. Ini gua belanja bagus nih di toko Caca nih. Murah tapi bagus tuh. Lihat aja. Murah tapi ini produk-produk mahal ini kayaknya nih. Caca bener-bener dah. Gua nih, gua beli, gua borong banyak buat anak gua. Gua inget anak gua, gua kalau lagi begini, gua mah kalau ada pakaian bagus-bagus, gua inget anak gua, gua si Pema. Dia memang jarang-jarang salin. Nah, begini mumpung nih gua salinin ini dari toko Caca. Lah, si Ridho ngapain nih Ridho? Metik rambutan nih. Wah, kebeneran gua aus. Gua jalan dari toko Caca, baru nah ngirit nih. Woi, Dok, Dok. Wah, Wah. wah, lu metik rambutan siapa lu? Rambut kebon lu nih? Iya, Bang. Ah, wah. Aduh, pas banget gua habis jalan jauh dari toko Caca. Duh, ini kebon lu rambutan lu? Punya encek saya ini, Bang. Punya encek lu bener lu? Iya. Ah, ntar bohong lagi, beneran punya encek lu? Iya, emang Bapak mau? Mau gua. Boleh, Bang, kalau emang mau, mau. Iya, wah nih. Duh, ah bener. Ntar gua. Yang ini. Ya, ah, ah. Petikin di atas. Petik ini aja. Iya. Boleh nih. Boleh, semua juga nggak apa-apa. Beneran? Udah, gua ambil kalung dulu ya. Udah, Bang, ambil aja karungnya. Petik semua Bapak. Semua nggak apa-apa. Nah, ya udah, lu diem, lu diem, diem. Gua ambil kalung dulu ya. Pokoknya gua mau ngarahin anak gua. Kali gua naruh baju dulu nih dari toko Caca. Gua ambil kalung diem, diem ya. Ya, Pak, ya, Pak. Ya, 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 asik, ah. Bapak gue lucu banget kemarin tuh ya. Aduh. Ya pantesan be, orang boleh beli baju 5.000. Galak celana lepis 7.000. Ya orang toko laundry baju orang, celana orang, main gait-gait baik. Orang digebukin udah kebagusan bapak gue itu. Nah kalau sih norak banget hari gini orang tahu laundry. Terus kalau dia mah toko baju yang kayak di pasar Paro kali ya, nyengget-nyengget begitu. Ah, laki-laki ya bener-bener. Ngomong-ngomong dia kemana dari pagi orang kelihatan ya? Udah gua gorengin pepes Dracula, segala sayur basi. Lah makanan gue siapa yang makan ini? Kaki kemana ya? Kan pula dari hati ini. Udah mendingan lu? Udah mendingan? Katanya kurang sehat kan kemarin. Dari mana? Oh, dari gua pagi dicariin Nih, gua laki-laki. sekarang beneran ngeborong buat lu. Gua punya utang sama lu kemarin kan lu sendiri. Gua beliin lu bata. Borong apaan? Nih, gua dari toko Caca. Caca. Tuh, gua Caca siapa? Toko Caca, toko yang udah terkenal banget. Caca permen. Nah, Caca Collection. Nih, tuh gua ingat. Tokonya di mana? Ini sini di kampung kandang deket. Kalau lu mau nyari baju yang mahal, yang bagus, yang murah ada di situ mah. Tuh, gua inget sama elu. Nih. Ah, tuh. bapak baik banget ya Allah, so sweet. Iya. Ah, cukuluk-kupuk, cukuluk-kupuk, nyukuluk-kunyuk, nyukuluk-kupuk. Pokoknya monyong, nyingi ngonyong, pokoknya monyong, ngonyong, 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 ngonyong. Bapak gua baik banget dah. Tuh, lihat lah ya. Ini kita kapelan ceritanya, Mbak. Bukan, nggak usah pakai kapal-kapalan. Ini couple pasangan. Bersama-sama pakai bajunya sama. Oh, kembar. Boleh, Iya, boleh. Lu pakai. Iya, Bang. Sekarang baju lu pakai, gitu, cepetan gitu. Cepetan, lu baju lu pakai biar kita kembar. Ntar lu ikut gua, cepetan ambil karung ya. Kita mau kemana? Ya pokoknya lu ikut gua ambil karung aja yang gede, karung gede. Cepet. Tapi bukan aliran sesat kan ngikutnya. Ya udah, deh, mau ganti baju dulu ya. Tapi jangan goro-goroin ya. Iya. Sama ngambil karung sekalian kan? Iya. Ya udah tungguin ya, tungguin. Nih. Udah rapi, udah cakep tuh, udah ganti baju. Ini udah bawa karung ini. Oh, ini karung. Iya. Iya. Cepetan. Ini lu taruh cepetan. Taruh aja Lemparin situ, udah. Taruh aja situ. Oh ya, cepetan. Mau kemana sih, Mbak? Mau kemana sih? Bucek teh. Ya, buset deh, Mbak. Yo. Ah, iya, Pak. Wah, gua udah bawa karung nih. Tuh, gua bawa anak gua juga nih. Masih banyak ini, Kak. Taruh, gua pikir pokoknya biar banyak ya. Iya. Ini, makasih banyak ini, Dok, nih sebelumnya nih. Nih anak gua lagi sakit pengen makan buah-buahan juga. Iya. Nah, gua mau metik. Punya lu ini ya? Punya nyek. Oh, nyecek lu. Iya. Udah. Ya, tinggal. Juga, ini saya mau pulang dulu, Pak, ya. Ya. Saya pulang Ini, dulu nih. gua mau metik ini ya. Karung ini juga nggak apa-apa nih, ntar dah. Lu mau kemana sekarang lu? Mau pulang dulu bawain ini ke rumah. Pulang. Ya udah gua berarti gua metik nih. Metik aja sepuasnya. Eh, sekarung ini kagak apa-apa nih, boleh. Iya. Ya udah ya. Makasih, Dok, ya. Makasih ya, Bang, ya. Temen Baik banget dah. Nih temen gue nih yang begini nih. Bilang senteng nanggung ntar ya. Iya. Makasih Dok, ya. Dok, ya. Terus saya balik dulu ya, Bang. Ya, Dok, makasih, Dok, ya. Iya. Wah, gua mau metik karung nih. Ini, Pak, karungnya kita pegangin, Pak. Gua udah Ya. megang nih. Undu yang banyak udah, Bar. Terus. Terus, Ini punya jam. Ketik deh lu sepuasnya. Gua kabur duluan. Iya, nih dikit lagi nih. Oh, dikit ntar ya. Iya. Tuh, pokoknya atu-atu gue pungutin aja ya. Iya. Ya, mumpung dikasih sama orang. Pokoknya lu petik baik nih, jarang-jarang ketemu nih, ketemu. Iya. Ini gue Ini jarang-jarang ketemu teman baik gini nih, ngasih rambutan buat semaunya. Tuh, iya, petik aja pokoknya dah. Gua aja yang punya belum metik. Lu ya, rambutan gua lu ya kurang ajar banget lu ya. Gua aja yang Wah, punya belum metik. Kenapa itu nenek-nenek? Ngambilin rambutan gua aja yang punya belum ngambil. Lah, saya mau disuruh. Lah, emang itu rambutan siapa? Rambutan gua ini mah. Lu kira siapa? Lah, tadi temen saya si Ridho ya. Jangan aja lu. Itu kan rambutan punya rambutan gua, bukan rambutan si Ridho. Punya Enci ini. Lah iya, itu mah punya gua, bukannya punya si Ridho. Berarti kita dikerjain si Ridho nih. Ini punya Encinya. Ya, oh gitu ya. Maaf ya. Gua dikerjain si Ridho. Gua ikat lu di pun rambutan. Oi, cangcingnya babe. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen.